Bueno, es un pequeño vistazo a la nueva adquisición que he comprado en PC Componentes hace poco. Como puedes ver, es el Logitech Gaming Keyboard G110. Bueno, tiene bastante buena pinta. Es plan de la gama media. Como podéis comprobar, no tiene pantalla de información, pero bueno, está bastante bien. Rueda para volumen, conexiones para micro y auricular. Bueno, luego como la gran mayoría de estos tiene las típicas teclas de función G. Y nada más. Sencillito, práctico, pero bueno, había que renovarlo porque el que tengo yo ya está bastante machacado de muchos años de gaming. Así que nada, un saludo.